Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte hta e, mungkan byin ra ndai hta asak hkrung ai ahkying ten hta, n-gun yawm ai aten ni anhte gaw nga chye ai. Dai gaw anhte n-gun yawm chye ai re ai majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte na matu n-gun la shara re, anhte na matu myit mada shara re ngu hpe dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw dai hpawt ngai hte rau sha matut na Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu ga baw hku na gaw, n-gun ta tingu ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Mi sha tsun sai, anhte ni hta e n-gun yawm chye ai. Dai majaw bai da ting ra ai. Dai Madu hta mungga hta anhte n-gun bai da ting ra ai ngu hpe, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw ndai laman hta e Karai Kasang ngai hpe bai sharin ya ai lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, ngai myit set set ra ai. Dai gaw rai timung myit set daw mat ai majaw, ndai laman myit set n set byin ai. Myit set n set byin ai shaloi gaw hpa baw re ta ngu shaloi, yu yang, kaga ni hpe yu yang, laika ni hti yang, shinggan hkan e ni yu hkawm yang, ngai na matu grai yak ai lam lama mi nga. Dai majaw, laika ni hpe na na yu yang, myi makrim wa ai, myi pri si hkrat wa ai, shinggan de, tsan ai de yu yang, shinggan de yu hkawm yang, jan nau kahtet yang mung, myi makrim baw machyi wa, rai mabyin ni, ndai laman hte ngai kaw byin ai. Dai gaw, ya bai myit set bai htet da ai, myit set bai galaw da ai, du wa ai. Dai gaw myit set set na ai bai yu ai shaloi gaw, ram ram ngai na matu htuk manu daw hpe hkam la lu ai. Dai gaw ndai gaw hpa hpe tsun mayu ta ngu shaloi, mi sha tsun ai hte maren, anhte hta e n-gun yawm chye ai. N-gun yawm. Yang gaw, myit set set ai ngu gaw, anhte myi n-gun yawm ai majaw, yu ai anhte mu ai ningmu n-gun yawm wa majaw, dai hpe n-gun bai jat ya hku na anhte myi jat ya anhte lang ai, ndai myi jat anhte lang ai. Myi hpe n-gun bai jat ya, bai karum ya, bai shadaw ya. Dai gaw anhte gaw ndai hta da ting nna bai yu ai rai nga. Dai shaloi, anhte a yu ai n-gun bai lu la ai, bai lu la ai, n-gun bai lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, makam hta mung, wenyi asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte hta e n-gun yawm chye ai. Dai ni mungkan byin ra hta anhte asak hkrung ai ahkying aten amyu myu re ai lam ni anhte hkrum ai shaloi, anhte hta n-gun yawm chye ai. N-gun yawm chye ai re majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe mungga hta bai n-gun jaw na gaw, n-gun ta ting mu, myit n ten shaja u, myit n ten shaja u, n-gun ta ting u. Hpa majaw anhte hta e yawm wa chye ai re majaw, bai da ting na matu, kadai hta, dai Madu hta anhte bai n-gun ta ting na matu re. Dai ni makam hta anhte na asak hkrun lam ni dai Madu hta matut na bai n-gun jahpring na matu re ngu hpe e, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe dai ni n-gun jaw mi. Dai gaw, Chyum laika hta yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ta ngu shaloi gaw, Yawshu laika kaw yu shaloi, Yawshu laika daw kaba 1 kaji 9 hta, nang hpe ngai hkang da sade ai, n rai ni? N-gun ta ting nna myit n ten shaja u, hkum hkrit it, myit hkum hten it, kaning rai nme law, nang sa wa ai lam magup hta, na a Karai Kasang Yehowa rau rai nga ai, ngu nna tsun mu ai. Dai gaw, ndai gaw Yawshu hpe n-gun jaw da rai nga. Dai gaw shi hta e n-gun yawm ai myit kaji aten nga wa chye. Dai majaw, Karai Kasang a mungga tsun ai gaw, hkum hkrit, myit hkum daw, myit hkum kaji, sa su, nang hte rau ngai galoi mung rau nga ai, dai ni Karai Kasang gaw n-gun jaw ai lam rai nga. Mungga hte anhte hpe n-gun jaw ai lam. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam, dai ni anhte wenyi makam masham lam hta mung, mi sha tsun ai hte maren anhte n-gun yawm chye ga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, dai Madu hta kalang bai n-gun ta ting la ra, n-gun bai jat la ra ai. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang hpe myit mada ra. Dai ni anhte na asak hkrun, anhte n-gun hpring na matu, Karai Kasang hpe myit mada ra ai. Anhte n-gun hpring na matu, anhte atsam hpring wa na matu, Karai Kasang hpe myit mada ra ai. Karai Kasang hta anhte kalang bai n-gun ta ting ra ai. Kalang bai shi hta n-gun la ra ai ngu hpe, dai ni ndai mungga hta mu lu ai. Kamsham ai kashu kasha ni gaw, mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten hta, tinang a myit ra ai hku na, tinang a ningmu, tinang a machye machyang hte n hkrung ai. Karai Kasang hpe myit mada nna, Karai Kasang hpaw ya ai lam hta, Karai Kasang jasat ya ai lam hta, hkawm sa ai asak hkrun lam re ngu hpe mung n-gun jaw mayu re. Matut na mung, Shakawn Kungdawn 27, kaji 14 hta ning nga tsun ai, Yehowa hpe myit mada nga u, dakan nga nna na a myit dakrin nga u, rai sa, Yehowa hpe myit mada nga u ga law. Yehowa hpe myit mada nga u. Mi tsa tsun ai Karai Kasang hpe myit mada, Yehowa hpe myit mada ai gaw, anhte na asak hkrun lam hta e atsam hpring na matu, n-gun hpring na matu re. Dai majaw Karai Kasang hpe myit mada lam n nga sha, tinang chyoi chye ai hku, tinang myit ra ai hku hkrai sha hkawm na nga yang, dai ni anhte kataw mat na matu loi loi sha re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta tsap ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe myit mada ai shaloi gaw, n-gun ningnan hte anhte matut na bai brawn lu na re, ngu hpe e, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw Yehowa hpe myit mada nga u. Dai ni anhte a myit mada shara, anhte a n-gun la shara, anhte n-gun hta ting shara gaw Yehowa rai nga ai. Karai Kasang hpe sha anhte myit mada na matu re. N-gun bai la na matu, anhte kaw gawng kya ai, a baw ra, anhte kaw gawng kya taw hpe dai Madu hta bai n-gun jahpring la na matu re. Mi tsa tsun sai, anhte myi set set ai ni yawng hkra de, myi jat lang ai ni yawng hkra de chye na re. Myi jat jat taw nga yang, tinang laika yu ai, shinggan de yu ai, manaw manang hte tsun shaga ai hkawm sa ai, grai masan sa ai. Rai timung, myi n-gun yawm taw nga ninglen, mu ai ningmu n-gun yawm taw nga ninglen gaw, anhte myi jat n jat ai, n-gun n jat ai sha, myi jat hpe raw kau na anhte kam ai hku anhte hkawm na nga jang, anhte na matu gaw grai manghkang ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw baw ra ta ngu shi, n-gun yawm chye ai. Dai majaw, n-gun bai jat la ra, bai ban la ra, bai da ding ra ai. Dai majaw, anhte myi n-gun yawm ai re majaw, mu ai ningmu n-gun yawm ai re majaw, dai mu ai anhte asan sha bai mu lu na matu, anhte n-gun bai jat ya re. Dai majaw, myi jat i n-gun bai jat ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hta anhte n-gun bai jahpring na matu re, dai Madu hta anhte da ding na matu re, dai Madu hpe anhte myit mada let asak hkrung na matu re. Tut na mung, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 31 kaji 24 hta ning nga bai tsun ai. Yehowa hpe a la nga ai ni nlang hte e, dakan nga nna, nanhte a myit dakrin rai nga mu law. Karai Kasang hpe la nga ai, Yehowa hpe a la nga ai ni nlang hte e, hpa tsun a ta nga, dakan nga nna, dakan nga nna, ngu mi gaw, bai shadaw la re, i bai shadaw la. N byin wa majaw, n-gun yawm wa majaw, dai ni bai anhte dai gaw shadaw la na, n-gun la re nga. N-gun la re. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a n-gun la shara gaw Madu Yesu Hkristu re, mungga hta re, Karai Kasang hta re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe, dai Madu hta mungga hta bai shadaw nna, dai kaw da ting na n-gun la nna, anhte matut na shawng de sa na matu re, ngu hpe i, dai ni n-gun jaw mayu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, galoi aten ma rai tim, kaning re ahkying aten hta ma rai timung, Karai Kasang hta anhte n-gun da ting ga, dai Madu hta anhte n-gun da ting ga, anhte n-gun yawm chye ai re, rai timung, Karai Kasang hpe myit mada nna, dai Karai Kasang hta mungga hta anhte n-gun da ting ga, Karai Kasang anhte hpe grai kaja ai hku na matut na shaman ya na re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hte rau galoi mung rau nga ai re. Dai majaw anhte myit kaji na lam n nga ai, myit daw myit hten na lam n nga ai. Lam shagu gaw Karai Kasang a lata hta sha re ngu hpe, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta chye na, da na matu, dai ni mungga hta n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta n-gun yawm wa timung, anhte n-gun hpe n jat ai rai yang, matut na grau nna n-gun yawm let hpang jahtum gaw tinang sha jam jau hkrum ai, tinang sha jam jau hkrum ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, galoi mung, ahkying aten shagu hta e, lam shagu hta, Karai Kasang hta n-gun la, mungga hta n-gun la nna, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai asak hkrun lam hta, anhte langai hpra gaw hkawm sa lu ga, Karai Kasang hta galoi mung n-gun la nga lu ni, mungga hta n-gun da ting nna, matut na shawng de galu kaba wa ni she anhte rai u ga, ngu na dai ni n-gun da ting nga ga, ngu ai mungga hte dai ni kadun mi n-gun jaw ai. Yawng hkra hte hte rau dai Madu gaw rau rai nga u ga. Hpung shingkang arawng sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga.